Tiada kau ingat lagi pelanggaranku. Jauh ke dalam tubir laut, kau melemparkan dosaku. Tiada kau perhitungkan kesalahanku. Betapa besar kasih pengampunan-Mu, Tuhan. Tak kau pandang hina hati yang hancur. Ku berterima kasih kepada-Mu, ya Tuhan. Pengampunan yang kau beri pulihkan ku. Sejauh timur dari barat, Engkau membuang dosaku. Tiada kau ingat lagi pelanggaranku. Jauh ke dalam tubir laut, kau melemparkan dosaku. Tiada kau perhitungkan kesalahanku. Betapa besar kasih pengampunan-Mu, Tuhan. Tak kau pandang hina hati yang 這聲基督徒會堂會友們平安。教會為會友準備網路上聚會服務。𠊎兜需要準備麼个呢？請選擇聚會時間，並按時參加。衫褲著好來，像愛上聖堂一樣。準備聖經佮簿筆，坐正來聽。毋好眠等，佮別樣活動。好好準備心參加聚會，積極參加崇拜活動，唱歌、企、坐，愛參加，愛好好聽道。係有奉獻，可以放落信封，以後轉交教會，或者用銀行戶口匯款。參加網路聚會到結束。家長們啊，愛帶領屋下細人參加主日學網路聚會。主耶穌祝福大家，阿們。 Selamat pagi, Bapak Ibu yang kekasih dalam Tuhan. 主所愛各位弟兄姊妹，早安。 Puji Tuhan, hari ini kita bersama-sama kembali boleh beribadah kepada Tuhan. 也相當感謝讚美上帝。今朝晨自家有這美好个機會，就能夠倒轉來，來崇拜，來尊敬自家這位上帝。 Kita akan mempersiapkan hati kita untuk masuk dalam ibadah. 來，自家都人預備心，來進入今朝晨个崇拜。Mengajak Bapak Ibu di gereja atau di rumah, mari kita bersama-sama bangkit berdiri. 也特別再次邀請，無論弟兄姊妹在家中，或者在教會个，自家起來起立。 Kita ambil saat teduh. 在上帝面前，叫人默禱。 Pertolongan kita datangnya dari Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, dan yang tidak pernah meninggalkan hasil buatan tangan-Nya. Turunlah atas kita sekalian kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus. 我們的幫助係在乎依靠創造天地，慈愛永存，從來不從他造就的事離棄我們的主。願天父並耶穌基督的恩惠、平安、聖靈的感動，常與我們同在，直到永永遠遠。阿們。 Silakan duduk kembali. 各位弟兄姊妹，請坐。 Satu anugerah yang terbesar Tuhan berikan bagi kita 自家了解，自家知道，上帝最大恩典已經賜下分自家每一位。 yaitu Dia memberikan Anak-Nya yang tunggal untuk kita. 也佢已經差派了賜下个獨生子，分過自家兜每一位相信个人。 Dia mati dan bangkit bagi kita. 佢就係死了以後復活，分過自家這班人。 Patutlah kita puji Dia. 也就係相當配得，叫人來讚美佢。 Kita pujilah Allah kita. 也叫人也一首詩，就叫人來讚美自家个人來天父真个上帝。 讚美我天父，因他多慈愛世，願意差遣獨生子為罪人受死。哈利路亞，讚美上帝！哈利路亞，阿們！哈利路亞，讚美Tuhan，我真心所願。讚美主耶穌，因他饒恕洪恩，魔鬼權柄盡消滅，使萬有成功。哈利路亞，讚美上帝！哈利路亞，阿們！哈利路亞，讚美上帝！我全心頌揚。 Musik saja. 單單就係這琴聲个字。 Silakan berdiri, Bapak Ibu yang kasih Tuhan. 弟兄姊妹再次請起來。 讚美保惠師，分主在天降臨，他為該痛並受了，又感化我心。哈利路亞，讚美上帝！哈利路亞，阿們！哈利路亞，讚美上帝！我全心頌揚。 Mari Bapak Ibu, kita akan masuk di dalam doa. 兄姊妹們，自家兜人進入啊，祈禱聖个這个禱告。 Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga. 𠊎兜人所愛天父天阿爸在天上个。 Kembali pagi ini kami datang kepada-Mu, Tuhan. 這片今朝晨主啊，𠊎兜再次呢，能夠到轉你个腳前。 Dengan segala pengucapan syukur kami kepada-Mu. 也從一切个感恩再次呢獻上分你主啊。 Anugerah yang terbesar Tuhan berikan bagi setiap kami. 也你个最大个恩典呢，你賜下分𠊎兜，過分𠊎兜每一位。 Yaitu melalui Anak-Mu yang tunggal Engkau berikan bagi setiap kami. 也就係經過呢，就係你所派你个獨生子呢，就係分過每位相信你个人。 Mati dan bangkit bagi kami. 死了以後呢，再復活，死分過𠊎兜每一位。 Dan menebus setiap dosa-dosa kami. 甚至呢，來贖𠊎兜人各人各人所犯个罪。 Tuhan, 主啊， sepanjang minggu ini, 特別在一隻禮拜个時間當中， banyak perbuatan yang kami lakukan tidak berkenan kepada-Mu. 恁多可能，恁多恁多个事情，𠊎兜人所做所行个呢，毋能夠討你个喜悅。 Apa yang kami lakukan mungkin tidak kami sengaja. 有時候𠊎兜人所做呢，可能𠊎兜人毋係故意。 Membuat hati Tuhan sedih. 也就帶來呢，上帝个心呢，就會激。 Kembali ya Tuhan. 主啊，再次倒轉來。 Kami bersujud di hadapan-Mu. 𠊎兜人再跪在你个面前。 Ampuni kami, Tuhan. 也你再次把𠊎兜人復興過來。 Perbaharui kami. 也再次把𠊎兜人更新。 Menolong setiap kami. 也幫助𠊎兜每一位。 Untuk melakukan hal yang berkenan kepada-Mu. 也就做每件事情啊，能夠討你个喜悅。 Bahkan Engkau memulihkan setiap kami. 也甚至呢，主啊，你再次把𠊎兜每位弟兄姊妹復興過來。 Di dalam pergumulan kami. 在𠊎兜人一切一切所掙扎个事情。 Di dalam kelemahan kami. 在𠊎兜一切个所軟弱當中。 Ya Bapa dalam surga. 也天父阿爸。 Biarlah pengampunan-Mu. 就經過你个饒恕啊。 Membuat setiap kami. 也帶來分𠊎兜每一位。 Hidup lebih setia kepada-Mu. 使𠊎兜活出那更加忠心仰望你。 Bapa dalam surga. 天父阿爸。 Kami mau menyerahkan ibadah kami. 愛把今朝晨个崇拜交託你个手中。 Tuhan yang mengambil alih acara kami. 主啊，你帶領𠊎兜今朝晨个一切个節目。 Hanya di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. 唯一𠊎兜人單單奉靠耶穌名，𠊎兜感恩佮禱告。 Amin. 阿們。 Silakan duduk kembali, Bapak Ibu. 各位弟兄姊妹，請坐。 Kita akan membacakan satu nats Alkitab yang terambil di Mazmur 5 ayat 13. 也係講人接下來呢，就愛讀一个經節，詩篇就係第5篇，中文个那個就客話啊，第12節。 Mazmur pasal 5 ayat 13. 啊，中文就係詩篇第5篇，中文就係第12節。 Sebab Engkaulah yang memberkati orang benar, ya Tuhan. Engkau memagari dia dengan anugerah-Mu seperti perisai. 因為你必賜福與義人，耶和華，你必用恩惠佮同盾牌四面護衛他。阿們。 Bapak Ibu yang kasih, 各位弟兄姊妹們， hanya oleh darah Yesus yang sanggup menghapus dosa kita. 也唯一啊，單單啊，就係呢，經過耶穌基督血啊，能夠再次潔淨自家每一位。 Kita kembali memuji Tuhan. 啊，自家再次倒轉，開一首詩。 Hanya oleh darah Yesus. 啊，單單就係呢，耶穌基督个寶血吼。在十架流血，使我罪惡淨盡，使我擺脫風險，全賴主耶穌的寶血。使我得真理，只有主耶穌的寶血，何能使我得重生？只有主耶穌的寶血。主在十架流血，使我罪惡潔淨，使我擺脫風險，全賴主耶穌的寶血。 Kita bersama-sama akan membaca pengakuan iman kita. 接下來，這人啊，就愛讀這个使徒信經，信人，信人信心。 Kita bangkit berdiri. 請眾姊妹大家起來。 Kita baca dalam bahasa Indonesia, kemudian baru dalam bahasa Khek. 呀，先讀印尼文，接下單單正讀這个客話。 Pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya pada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. 各位弟兄姊妹吼，接下來就係讀這个使徒信經，來信人這个信心，單單讀客話，𠊎盼望弟兄姊妹在家中，自家開聲來讀使徒信經。我信上帝，全能的父，創造天地的主。我信我主耶穌基督，上帝的獨生子。因聖靈感孕，由童貞女瑪利亞受生，在本丟彼拉多手下受難，被釘於十字架。受死埋葬，降在陰間，第三日從死人中復活升天，坐在全能父上帝右邊，將來必從那裡降臨，審判活人佮死人。我信聖靈，我信信義公的教會，我信聖徒相通。我信罪得赦免，我信身體復活，我信永生。阿們。 Ya, silakan duduk, Bapak Ibu. 各位弟兄姊妹，請坐。 Kita akan mendengarkan firman Tuhan 接下來時間就係預備心，迎接上帝个話。 yang akan disampaikan oleh Guru Injil Maria Wo. 呀，今朝晨个講員或者係訴說上帝話呢，就係這个胡明輝傳道。 Kita persiapkan hati dengan angkat pujian Sejauh Timur dari Barat. 自家就唱一首詩，就係吼，從這个呢，東離西多遠。 Pengampunan yang Tuhan berikan 上帝所賜下一切个饒恕， akan memberikan pemulihan kepada kita. 也就能夠呢，再次分個小人呢，復興、恢復過來。Begitu besar kasih Allah kepada kita. Ya，上帝个愛呢，係相當恁大分過自家兜人。 Dia tidak melihat kesalahan kita. 佢無看自家一切一切个錯。 Dia tidak melihat dosa-dosa kita. 佢也無看自家兜人所犯一切个罪。 Hanya kasih Tuhan yang mengampuni setiap kita. 也唯一單單啊，上帝个愛呢，能夠饒恕每隻相信佢个人。 Hanya datanglah kepada-Nya. 唯一單單自家人愛來到佢个面前。 Dia akan mengampuni kita. 佢必須會饒恕自家兜人。 Dan memulihkan hidup kita yang hancur. 也再次呢，來恢復、復興自家人个生命。 Serahkan waktu ini kepada hamba-Nya. 𠊎再次把這個時間交分傅明慧傳道。 各位基督徒會堂个弟兄姊妹，大家平安。 Shalom saudara-saudari kekasih di Gereja Kristen Jakarta. 感謝上帝，今朝晨自家曉共下來敬拜上帝。 Bersyukur pada Tuhan, pagi ini kita bersama bisa beribadah kepada Tuhan. 今日自家愛講个主題就係饒恕帶來復原。 Pagi ini kita bersama akan merenungkan satu tema, yaitu pengampunan yang memulihkan. 饒恕係毋係真實會帶來自家个醫治呢？ Apakah memang benar bahwa pengampunan bisa membawakan pemulihan. 自家愛來看上帝个話語。 Kita mau melihat bagian firman Tuhan. 在這之前，自家共下來禱告。 Sebelumnya, mari kita bersama berdoa. 天父上帝，𠊎兜感謝你，讓你自己个聖靈這下就教導𠊎兜，讓𠊎兜知得仰般來饒恕別人，像你饒恕𠊎兜一樣，讓𠊎兜个生命得著復原，得著醫治。感謝上帝，奉救主耶穌基督个名求，阿們。自家共下來打開聖經，就係創世記个第50章。 Kita bersama membuka satu bagian firman Tuhan, yaitu di Kejadian pasal 50, 15節到第21節。 Ayat yang ke-15 sampai dengan ayat yang ke-21. 𠊎會讀分大家聽哈。 Nah, saya akan membacakan untuk kita semua. 約瑟个哥哥們見到厥父親過身了，佢兜就講：「或者約瑟會懷恨𠊎兜，照著𠊎兜從前仰般對待佢一切个惡行來報復𠊎兜。」佢兜就打發人去見約瑟講：「若爸還吂死之前，有恁樣吩咐，你兜愛對約瑟恁樣講：從前若哥仰般惡待你兜，求你饒恕佢兜个過犯佮罪惡。如今也求你饒恕若爸上帝个僕人个過犯。」佢兜對約瑟講了恁樣个話，約瑟就噭了。厥哥哥們又來俯伏，在厥面前講：「𠊎兜係若僕人。」約瑟對佢兜講：「你兜毋使驚，𠊎毋曉代替上帝。從前你兜个意思係愛害𠊎，但係上帝个意思係好个，愛保存恁多人个性命，成就今日个光景。這下你兜毋使驚，𠊎愛養活你兜，佮你兜个婦人家佮孩子。」結果約瑟就用親愛个話來安慰佢兜。 Ketika saudara-saudara Yusuf melihat bahwa ayah mereka telah mati, berkatalah mereka, "Boleh jadi Yusuf akan mendendam kita dan membalaskan sepenuhnya kepada kita segala kejahatan yang telah kita lakukan kepadanya." Sebab itu mereka menyuruh menyampaikan pesan ini kepada Yusuf, "Sebelum ayahmu mati, ia telah berpesan, 'Beginilah harus kamu katakan kepada Yusuf, Ampunilah kiranya kesalahan saudara-saudaramu dan dosa mereka, sebab mereka telah berbuat jahat kepadamu. Maka sekarang, ampunilah kiranya kesalahan yang dibuat hamba-hamba Allah ayahmu.'" Lalu menangislah Yusuf ketika orang berkata demikian kepadanya. Juga saudara-saudaranya datang sendiri dan sujud di depannya serta berkata, "Kami datang untuk menjadi budakmu." Tetapi Yusuf berkata kepada mereka, "Janganlah takut, sebab aku inikah pengganti Allah? Memang kamu telah mereka-rekakan yang jahat terhadap aku, tetapi Allah telah mereka-rekakannya untuk kebaikan, dengan maksud melakukan seperti yang terjadi sekarang ini, yakni memelihara hidup suatu bangsa yang besar. Jadi janganlah takut, aku akan menanggung makananmu dan makan anak-anakmu juga." Demikianlah ia menghiburkan mereka dan menenangkan hati mereka dengan perkataannya. 另外一處个聖經就係馬太福音个第6章第14節，恁樣講：「愛知得，你兜若係饒恕別人个過犯，你兜个天父也會饒恕你兜。」 Kemudian satu bagian firman Tuhan lagi di Matius pasal 6 ayat 14, "Karena jikalau kamu mengampuni kesalahan orang, Bapamu yang di sorga akan mengampuni kamu juga." 還有就係箴言19篇第11節恁樣講：「人有見識，佢就毋會恁該發閼；寬恕人个過犯，就係自己个榮耀。」 Di Amsal pasal 19 ayat 11, "Akal budi membuat seseorang panjang sabar, dan orang itu dipuji karena memaafkan pelanggaran." 約瑟个一生係有高山也有低谷。 Dalam kehidupan Yusuf, seluruh hidupnya mengalami naik turun. 佢經歷恁多个苦難。 Dan dia juga telah melewati begitu banyak kesusahan. 佢也幾次分人提拔起來。 Dan dia juga beberapa kali diangkat. 但係佢也恁多下分人陷害佢。 Tapi dia juga beberapa kali dicelakakan orang. 人家看衰佢。 Banyak orang memandang rendah padanya. 人家惱佢、恨佢。 Orang-orang membenci dia. 人家賣佢。 Orang menjual dia. 佢佮家人分離。 Dan dia juga ditinggal, terpisah dengan keluarganya. 佢去到別个國家、別个地方做奴僕。 Dia sampai ke negara lain menjadi budak di sana. 佢也分人放落這暗間。 Dia bahkan dipenjarakan orang. 也分酒精忘記忒。 Dan dia juga dilupakan oleh juru minuman. 如果自家愛問，有麼人有理由，也有資格來回報一切个敵人个話， Jika kita bertanya siapa yang boleh, layak, dan harus bisa untuk membalas kejahatan orang lain, 若係自家愛問，有麼人有恁樣个理由，毋曉原諒害佢个人？ Dan jika kita bertanya siapa yang punya alasan untuk tidak memaafkan orang yang mencelakai dia, 其實𠊎知道約瑟係最有資格無原諒厥敵人个人。 Maka saya merasa bahwa Yusuflah orang yang paling pantas untuk tidak memaafkan orang yang bersalah padanya. 但係約瑟佢卻相反个來擇饒恕佢兜。 Tapi Yusuf sebaliknya, dia memilih untuk memaafkan mereka. 𠊎看到尾下約瑟佢饒恕一隻人， Saya melihat pada akhirnya, pada saat Yusuf memaafkan seseorang, 上帝就分佢升級咧。 Maka Tuhan membuat dia naik level. 佢饒恕一輪，上帝就分佢升級一輪。 Waktu dia memaafkan satu kali, maka dia diangkat satu kali oleh Tuhan. 尾下佢放低，佢放忒厥心頭个這怒氣。 Akhirnya dia juga melepaskan segala amarah di dalam hatinya. 上帝就分佢承擔更大个、更重要个責任。 Maka Tuhan memberikan dia tanggung jawab, tugas yang lebih besar. 佢係一隻曉放得下个人。 Dia adalah seseorang yang bisa melepaskan. 一隻曉放得下个人，佢就會成長。 Maka seseorang yang bisa melepaskan, dia akan bisa bertumbuh. 一隻曉放得下別人个過犯个人啊，佢就突破佢自家个狹窄。 Jika seseorang bisa melepaskan pada orang lain, maka dia bisa menerobos segala batasan yang ada pada dirinya. 一隻曉放得下別人對毋住佢个一切生事，佢就係一隻升級个人。 Jika seseorang yang bisa melepaskan orang yang bersalah padanya, maka dia adalah orang yang akan naik tingkat. 約瑟就係恁樣个人。 Begitulah Yusuf. 本等佢係一隻養無个細人， Memang dia adalah seorang anak yang manja, 但係因為厥哥妒忌佢，賣佢做奴隸。 Tapi karena itulah abang-abangnya itu iri hati dan menjual dia sebagai budak. 佢在波提乏个屋下做奴隸， Dia di rumah Potifar menjadi seorang budak, 但係過後，因為佢恁信任、恁親切，佢就做了波提乏屋下个管家。 Tapi karena dia bertanggung jawab dan dengan jujur, maka dia menjadi pengatur rumah tangga dari Potifar. 過後，波提乏个太太陷害佢，就放佢落監牢。 Tetapi kemudian istrinya Potifar itu memfitnah dia, akhirnya menjebloskan dia ke dalam penjara. 佢个親戚也搣到這監牢个館長啊，信任佢，分佢來管理其他犯人。 Dan karena kejujurannya itu, kemudian dia disayang oleh kepala penjara dan dia juga diangkat sebagai kepala untuk mengatur para narapidana yang ada. 因為佢曉解夢，結果佢最後佮法老解夢。 Karena dia bisa menafsirkan mimpi, akhirnya dia menafsirkan mimpi Firaun. 所以佢最後就做了埃及第二大个人，就係首相。 Akhirnya dia menjadi perdana menteri, orang kedua di Mesir. 佢有機會來報復惡行个哥哥們。 Dia mempunyai kesempatan untuk membalas kepada abang-abangnya yang jahat. 但係佢無恁樣擇啊。 Tapi dia tidak memilih untuk itu. 佢擇一個寬容个心胸哈。 Dia memilih untuk hati yang lapang dada. 所以自家講佢係一隻天下無敵个人啊。 Maka kita boleh mengatakan dia adalah orang yang tidak tertandingi di dunia, di langit ini, bawah langit. 天下無敵个意思就係講，佢係恁厲害哦。 Tidak tertandingi di bawah langit artinya dia adalah orang yang hebat. 但係𠊎知道，這天下無敵啊，最大个這特別个地方就係佢曉化解一切个仇恨去饒恕厥敵人。 Dia menjadi orang yang tidak tertandingi di bawah langit itu. Saya merasa bahwa hal yang paling yang besar yang mampu dia lakukan adalah dia mau merelakan hatinya untuk memaafkan akan abang-abangnya ini. 𠊎兜自家吼，攏總人啊，都恁佩服偉大个人物，係無？ Kita semua tentunya sangat kagum kepada orang yang agung. 偉大个人啊，做麼會成為偉人？ Mengapa orang yang agung ini bisa menjadi orang yang hebat? 毋係因為佢兜个生命一帆風順無生事。 Bukan karena seluruh kehidupannya itu lancar saja dan tidak ada masalah. 係因為佢有恁樣个勇氣來超越佢自家个軟弱。 Tapi karena dia mempunyai semangat untuk bisa mengatasi kelemahannya ini. 佢曉突破佢自家个極限，就係佢最軟弱个情況。 Dia bisa menerobos akan batasan pada dirinya, yaitu kelemahan terbesar yang ada pada dirinya. 結果佢就贏得這世界人事物一切个生事。 Maka dia akhirnya bisa menang atas segala masalah yang ada, baik dengan manusia maupun dengan hal lain di dunia ini. 約瑟佢在困難个環境當中啊，佢有正面个回應。 Di dalam kesulitan yang ada, Yusuf melihat akan sisi positif. 佢曉接納厥敵人。 Dia bisa menerima musuhnya. 佢也曉盡佢所曉个做到最好。 Dan dia juga melakukan yang terbaik sekuat tenaganya. 毋單淨係恁樣。 Bukan saja demikian, 佢也係一隻曉向別人來學習个人。 Dia juga seorang yang mau belajar dengan orang lain. 佢係在異族个當中哈。 Dia ada di perantauan di Mesir. 佢愛學習該兜个文化、語言、知識、生活習慣等等。 Dia harus belajar bahasa, budaya, kebiasaan, kehidupan, dan lain sebagainya di sana. 但係到一個地步啊，這異族个人啊，曉接納佢、信任佢、尊重佢。 Tapi sampai pada satu titik, bangsa lain pun bisa menerima dia. 這係因為佢有智慧來分辨麼个係好，麼个係毋好。 Karena dia mempunyai hikmat untuk bisa membedakan apa yang baik dengan apa yang tidak baik. 佢也有恁樣个勇氣來擇去饒恕厥敵人。 Dan dia juga mempunyai keberanian untuk mengampuni akan musuhnya. 佢看得開。 Dia bisa terbuka melihat dengan lebih jauh. 所以佢毋會為這細細毋係基本个生事所攪擾。 Sehingga dia tidak dibelenggu oleh hal-hal kecil yang tidak prinsip ini. 佢曉離開厥狹窄个世界觀哈。 Dan dia juga bisa terlepas dari konsep yang sempit terhadap dunia dan hal yang ada. 結果佢就成長咧，到一個地步，佢曉承擔恁重大个責任。 Akhirnya dia berkembang, bertumbuh, dan dia bisa menerima satu tanggung jawab yang sangat besar. 這隻約瑟係一隻大家都尊重个人。 Dan Yusuf ini adalah orang yang dihormati oleh semua orang. 自家從厥身項看到兩個成色。 Dari dirinya kita melihat ada dua hal. 第一， Yang pertama, 佢係一隻有見識得榮耀个人。 bahwa dia adalah seorang yang bisa mendapatkan kemuliaan karena orang berakal budi. 就像頭先自家所讀个箴言19篇第11節所講个。 Seperti yang kita baca tadi di Amsal pasal 19 ayat yang ke-11. 人有見識，佢就毋會恁遽發閼，寬恕人个過失就係佢自己个榮耀。 Akal budi membuat seseorang panjang sabar dan orang itu dipuji karena memaafkan pelanggaran. 佢有見識，結果佢就毋會細細生事就發閼。 Dia mempunyai akal budi, maka dia tidak akan karena masalah kecil menjadi marah. 佢曉饒恕別人个過失，結果別人就尊重佢。 Dia bisa mengampuni pelanggaran orang lain, maka dia dihormati orang lain. 厥哥係毋係唯一出賣佢个人呢？ Apakah abangnya adalah orang yang satu-satunya yang menjual dia? 厥哥係毋係唯一對毋住佢个人？ Apakah abangnya hanya adalah satu-satunya orang yang bersalah kepada dia? 厥哥係毋係佢唯一饒恕个人？ Apakah abangnya adalah satu-satunya orang yang dia maafkan? 毋係。 Bukan. 佢也饒恕在埃及啊，恁多恁多陷害佢个人。 Dia juga mengampuni banyak orang yang mencelakai dia waktu di Mesir. 恁多人毀謗佢，恁多人毋尊重佢，恁多人看低佢。 Banyak orang yang memfitnah dia, yang memandang rendah dia, yang menjelekkan dia. 但係佢曉饒恕佢兜。 Tapi dia bisa mengampuni mereka. 佢放忒佢兜。 Dia melepaskan mereka. 結果佢就在佢兜面前抬起頭來。 Sehingga dia bisa menegakkan kepalanya di hadapan mereka. 佢擇饒恕人，忘記佢兜个惡行。 Dia memilih untuk mengampuni mereka dan melupakan pelanggaran mereka. 甚至佢用恩待來對待這惡人。 Dan bahkan dia dengan kasihnya itu untuk memperlakukan orang lain. 結果佢就得著攏總人个接納，包括厥敵人个接納。 Akhirnya dia diterima oleh semua orang, termasuk para musuhnya. 佢正曉坐等在首相个高位，也來有權柄來行事。 Maka dia bisa mempunyai kuasa yang tinggi sebagai Perdana Menteri untuk melakukan tugasnya. 𠊎知道自家个總統啊，Jokowi就係一隻恁好个例子。 Saya merasa presiden kita, yaitu Bapak Jokowi, itu salah satu contoh yang baik. 𠊎識讀過佢恁樣个故事哈。 Saya pernah membaca ceritanya seperti ini. 當佢還在厥家鄉啊做木匠个時節。 Pada saat dia masih bekerja sebagai tukang kayu di kampung halamannya, 佢識吼接到一個訂單啊，大訂單就喊佢做60 juta个傢俬哈。 Dia pernah menerima pesanan yang dengan harga yang besar ya, pesanan yang harganya besar yaitu sekitar 60 juta untuk perkakas. 哇，佢恁高興哈。 Dia sangat senang. 因為佢曉賺錢呢，係無？ Karena dia bisa mendapatkan keuntungan. 所以佢就日夜恁辛苦、恁努力个，遽遽做了這傢俬。 Maka setiap malam sampai malam dia begitu semangat bekerja menyelesaikan perkakas itu. 做好咧，佢就送去這隻个人。 Setelah mengerjakannya, selesai perkakas itu dikerjakan, dia mengantar kepada pemesan. 但係發生麼个事？ Tapi apa yang terjadi? 這隻人無還佢費用啊。 Pemesan ini tidak membayar kepada dia. 佢本等帶等恁大个希望啊，愛賺錢呢。 Dia sebenarnya membawa harapan yang besar untuk mendapatkan keuntungan. 但係結果佢个生理係蝕本个生理。 Tapi ternyata usaha yang dilakukan itu adalah usaha yang merugikan dia. 這下佢做總統咧。 Sekarang dia menjadi presiden. 佢有權柄，佢有地位。 Dia punya kuasa, dia punya kedudukan. 其實佢曉尋轉該隻商人來，係無？ Sebenarnya dia bisa mencari akan pemesan itu. 但係佢放忒佢。 Tapi dia melepaskannya. 𠊎知道這隻商人啊，一定恁知道恁愁慮。 Saya percaya bahwa pemesan itu pasti akan merasa sangat malu. 佢定著恁無意思來見Jokowi。 Dan dia pasti merasa sangat sungkan untuk bertemu dengan Jokowi. Jokowi佢放開別人，其實佢就係放開佢自家。 Jokowi waktu dia melepaskan orang lain, berarti dia melepaskan dirinya. 第二， Yang kedua, 約瑟佢得著上帝赦免。 bahwa Yusuf mendapatkan pengampunan dari Allah. 佢也知上帝赦免別人。 Dia juga tahu bahwa Allah mengampuni orang lain. 既然上帝赦免佢，上帝赦免𠊎， Dan dia tahu Tuhan mengampuni dia, Tuhan juga mengampuni saya. 做麼𠊎還毋曉赦免別人呢？ Lalu kenapa saya tidak bisa mengampuni orang lain? 所以佢就擇去饒恕得罪佢个人。 Maka dia memilih untuk mengampuni orang yang bersalah kepada dia. 佢自家也曾經做錯生事。 Dia sendiri juga pernah melakukan kesalahan. 佢年輕个時節啊，在厥哥哥面前恁驕傲。 Waktu dia muda, dia juga pernah sombong di depan abang-abangnya. 佢在厥哥哥面前啊，誇厥爸分佢个花花綠綠个衣服哈。 Di hadapan abang-abangnya, dia memamerkan akan pakaian yang warna-warni yang diberikan ayahnya kepadanya. 但係佢悔改咧，佢經歷上帝赦免佢。 Tapi dia sekarang bertobat dan dia sudah mengalami pengampunan dari Tuhan. 上帝赦免佢過後，佢就解脫，佢就恁有喜樂。 Dan setelah Tuhan mengampuni dia, maka dia terlepas dan dia merasakan sukacita. 佢也盼望厥哥哥們曉饒恕佢，係無？ Dan dia juga berharap abang-abangnya juga akan mengampuni dia. 所以佢進一步个也饒恕得罪佢个人。 Maka dia maju satu langkah, dia mengampuni orang yang bersalah kepada dia. 這就像馬太福音6章14節耶穌講个。 Maka ini seperti yang dikatakan Tuhan Yesus di Matius pasal 6 ayat 14. 如果自家饒恕別人个過犯，自家个天父也曉饒恕自家个過犯。 Karena jikalau kamu mengampuni kesalahan orang, Bapamu yang di sorga akan mengampuni kamu juga. 𠊎少年之時恁喜歡讀彭克利个故事。 Waktu saya remaja, saya sangat suka membaca cerita tentang Corrie ten Boom. 佢一家人啊，愛救這猶太人脫離這納粹。 Dia dengan satu keluarganya ingin menyelamatkan orang-orang Yahudi dari pasukan Nazi. 結果就分這納粹捉到，放落這監牢。 Akhirnya mereka ditangkap oleh pasukan Nazi dan dimasukkan ke dalam penjara. 佢兜放落這集中營啊，就係等死亡得止。 Mereka dimasukkan ke dalam kamp konsentrasi dan di situ mereka menunggu mati. 在該地，佢兜受了恁多个苦。 Dan di sana mereka mengalami begitu banyak penderitaan. 這官員啊，對佢兜係無人性个對待啊。 Dan para sipir penjara di situ mereka sangat tidak manusiawi terhadap mereka. 佢兜一切生活个基本个需要，攏總分佢兜撿忒。 Segala kebutuhan dasar mereka juga telah diambil oleh mereka. 厥姊也係在這集中營該地死忒。 Dan kakaknya juga meninggal di kamp konsentrasi ini. 但係結果佢一隻人出來咧。 Tapi akhirnya dia sendiri terselamat. 當佢出來，佢就服侍恁多這受害者。 Maka setelah dia keluar, dia melayani banyak sekali para korban. 佢也到處去講道，講上帝仰般饒恕个道理。 Dan dia juga ke mana-mana untuk menceritakan akan Tuhan Yesus dan kasihnya Tuhan Yesus. 2年過後， 2 tahun kemudian, 有一下佢在德國講道。 Satu kali dia berkhotbah di Jerman. 佢講个主題就係上帝个饒恕。 Dan khotbahnya itu adalah tentang pengampunan Allah. 當聚會就咧， Setelah ibadah selesai, 有一隻男子啊，行過來。 Ada seorang laki-laki berjalan ke hadapannya. 佢一下看到佢啊，佢就想到在這納粹个監牢肚个生死。 Waktu dia melihat laki-laki itu, dia segera langsung terbayang dan teringat akan keadaannya waktu di penjara. 這隻人就像著等藍色个制服，戴等人骨个這樣个帽子哈。 Dia melihat orang itu seperti datang dengan seragam biru, kemudian topi dengan lambang tengkorak. 這像看到這屋肚啊，有恁大恁大光。 Dan dia merasa ruangannya itu menjadi penuh dengan sinar yang sangat terang. 這屋个地泥項啊，中央啊，堆了恁多个衫褲佮鞋。 Dan dia melihat di lantai dalam ruangan itu penuh dengan baju dan sepatu. 但係佢兜做犯人个人，隻隻都無著衫褲。 Tapi mereka yang ditahan waktu itu tidak berpakaian satu pun. 佢就試著哈，看到厥姊啊，恁瘦，瘦到皮包骨，站在該地。 Dan dia juga seperti melihat akan kakaknya yang sangat kurus, seperti kulit membalut tulang, berdiri di situ. 這隻男子啊，其實就係該當時在納粹監牢个官。 Dan laki-laki itu sebenarnya adalah sipir penjara waktu ada di kamp konsentrasi. 這隻人行到佢面前，佢就恁樣講： Dan orang ini waktu datang ke hadapannya berkata kepada dia, 哇，你講个恁好， Ya, apa yang kamu katakan itu sungguh sangat baik. 就像你講个，𠊎个罪啊，攏總都丟落海肚啊。 Maka seperti yang kamu katakan, saya percaya dosa saya semua sudah dilempar ke dalam lautan. 這下𠊎恁快樂啊！ Dan sekarang saya sangat sukacita. 𠊎這下愛你饒恕𠊎。 Dan sekarang saya ingin kamu memaafkan saya. 就像你頭先講个道理一樣。 Sama seperti firman Tuhan yang kamu sampaikan tadi. 𠊎信了耶穌做了基督徒。 Saya sudah menjadi orang Kristen, percaya Tuhan Yesus. 𠊎知上帝赦免𠊎咧。 Dan saya sudah tahu Tuhan mengampuni saya. 但係𠊎恁希望聽到你講，你也原諒𠊎。 Tapi saya sangat berharap dan ingin mendengar kamu mengatakan kamu mengampuni saya. 這隻人就伸出厥手啊，愛佮佢握手。 Maka orang ini mengulurkan tangan dan ingin berjabat tangan dengan dia. 佢講：「你肯原諒𠊎無？」Dia berkata, "Apakah kamu mau memaafkan saya?" 彭可利該當時，佢頷忒啊。 Waktu itu, Kori menjadi terpaku. 佢企在該地，佢頭那項知，佢係上帝赦免个人，佢這下愛去饒恕佢。 Dan dia berdiri terpaku di situ, di pikirannya dia tahu bahwa dia sudah diampuni oleh Tuhan dan saat ini dia harus mengampuni orang itu. 佢也知，若係佢無饒恕這隻人，上帝也毋會饒恕佢。 Dan dia juga tahu jika dia tidak mengampuni orang itu, maka Tuhan pun tidak akan mengampuni dia. 佢知這係耶穌个命令。 Dan dia juga tahu ini adalah perintah dari Tuhan Yesus. 佢知佢愛在佢生活項行出來。 Dan dia juga tahu itu harus dilakukan di hidupnya. 佢也知恁多受了納稅苦難个人啊，曉饒恕別人，佢兜曉重新過一個新个生活。 Dan dia juga tahu bahwa banyak korban nasi, jika mereka waktu itu, mereka bisa mengampuni orang lain, maka mereka bisa memulai kehidupan yang baru. 有恁多受了納稅苦難个人啊，佢兜毋曉饒恕，佢兜就無進步咧。 Tetapi mereka yang para korban nasi itu, jika mereka tidak bisa mengampuni, maka kehidupan mereka tidak bertumbuh. 佢知佢愛饒恕。 Dan dia tahu bahwa dia harus mengampuni. 這係恁簡單个。 Dan ini sebenarnya sangat sederhana. 但係也係恁可怕。 Tapi itu juga sesuatu yang menakutkan. 佢知著這下愛饒恕毋係佢感情个生事。 Dan dia merasa bahwa untuk memaafkan itu bukan masalah emosi. 饒恕係佢意志力个行動。 Tetapi mengampuni itu harus ada satu tindakan kemauan. 佢心肚恁樣禱告。 Dan di dalam hatinya dia berdoa seperti ini. 耶穌，你𢯭手𠊎，你幫助𠊎。 Tuhan Yesus, tolonglah saya. 𠊎這下曉做个就係舉起𠊎手，摎佢握手。 Yang bisa saya lakukan saat ini adalah mengulurkan tangan dan menjabat tangannya. 但係𠊎需要你來感動𠊎心。 Tapi saya memerlukan Engkau untuk menggerakkan hati saya. 結果佢就伸出佢手來。 Kemudian dia mengulurkan tangannya. 恁硬板个手。 Tangan yang begitu kaku. 佢放佢手在這隻人个手肚。 Kemudian dia menaruh tangannya ke tangan orang itu. 就在該當時， Dan pada saat itu juga, 佢知著佢渾身啊，有一股个熱氣啊，在佢肩頭流到佢手項。 Dia bisa merasakan akan aliran kehangatan yang mengalir dari pundak ke tangannya. 佢講，這就像意志个力量。 Dan dia mengatakan bahwa ini adalah satu kekuatan kemauan yang ada. 充滿佢渾身。 Dan itu telah memenuhi seluruh hatinya. 佢就噭咧。 Dan dia menangis. 佢對這隻人講： Dan dia mengatakan kepada orang itu, 弟兄，𠊎饒恕你。 Saudara, aku mengampuni engkau. 𠊎全心全意饒恕你。 Aku mengampuni engkau sepenuh hatiku. 過後，這隻彭克利佢恁樣講。 Kemudian, Kori ini mengatakan demikian. 佢講上帝个愛啊，係恁強烈个。 Dia mengatakan bahwa kasih Tuhan itu begitu luar biasa. 毋係自家人曉做得到个。 Dan itu tidak bisa dan tidak mampu dilakukan oleh manusia. 若毋係上帝个愛，若毋係聖靈个力量， Jika bukan karena kasih Tuhan dan kekuatan dari Roh Kudus, 無一隻人曉饒恕別人。 Maka tidak ada seorang pun yang bisa mengampuni orang lain. 更何況饒恕殺死厥姊个人。 Terlebih lagi mengampuni orang yang telah membunuh kakaknya. 羅馬書5章5節恁樣講。 Di dalam Roma pasal 5 ayat yang kelima mengatakan, 因為所賜分自家个聖靈將上帝个愛澆灌在自家个心肚。 Karena kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. 約瑟佢有這聖靈个力量，愛个力量，饒恕厥哥。 Dan Yusuf dengan kekuatan kasih ini dan kekuatan dari Roh Kudus untuk mengampuni saudaranya. 佢善待佢兜。 Dan dia melayani, melepaskan mereka. 彭克利佢有上帝个愛來饒恕別人。 Dan Corrie ten Boom juga mempunyai kasih Tuhan yang bisa membuat dia mengampuni orang lain. 佢自家就得著釋放了。 Dan akhirnya dia mendapatkan pelepasan. 自家華人有一句話恁樣講： Kita orang Tionghoa mempunyai satu kalimat mengatakan, 大人不計細人過。 Para senior janganlah memperhitungkan kesalahan dari junior. 就係講大人啊，成熟个人啊，自家毋會計較這細孩子做錯个成事。 Artinya bahwa orang yang sudah dewasa, yang senior ini tidak memperhitungkan dan tidak mempermasalahkan kesalahan yang dibuat oleh para orang muda. 理由恁簡單。 Alasannya itu sangat sederhana. 因為這細人恁無知啊。 Karena anak kecil ini tidak tahu apa-apa. 佢也係惡人。 Mereka juga orang jahat. 自家係成熟个人，就毋好佮佢兜來比咧。 Maka kita orang yang sudah dewasa jangan dibandingkan dengan mereka. 因為佮佢兜仰般講都好，毋曉解決問題。 Karena bagaimanapun kita memperdebatkan itu tidak menyelesaikan masalah. 錯个成事也成就咧，也毋曉改變咧。 Yang salah itu yang sudah terjadi tidak bisa diubah lagi. 所以最好就毋好計較佢兜。 Maka janganlah kita memperhitungkan lagi dengan mereka. 這就係大人有智慧个行動。 Dan ini adalah sikap orang dewasa yang punya hikmat. 自家學習哈，放大自家个心胸。 Kita harus belajar untuk melapangkan dada kita. 就像大海一樣。 Seperti laut yang begitu luas. 這海恁大恁多水。 Dan laut itu begitu luas dan banyak air. 一滴兩滴个垃圾水，無相干啊。 Setitik dua titik air kotor itu tidak masalah. 自家愛有見識，恁樣自家就毋會恁遽發閼。 Dan jika kita bisa mempunyai akal budi, maka kita tidak akan cepat marah. 自家曉饒恕人啊，其實就係自家个尊榮，係無？ Dan sebenarnya jika kita bisa mengampuni orang lain, itu adalah pujian untuk kita, bukan? 就像哈，有人射箭。 Seperti ada orang yang memanah. 佢愛射中自家。 Dia mau memanah kita. 但係智慧人會閃開。 Tapi orang yang berhikmat dia akan menghindar. 毋會分這箭射中自家。 Dan kita tidak mau dipanah oleh anak panah itu. 會毋會有人啊，佢故意企在該地分佢射？ Apakah ada orang yang akan sengaja berdiri biar dia kena panah? 或者佢企等該地，一下厥箭來，佢撿著厥箭，佢就插在厥身項。 Atau dia berdiri di situ menantikan anak panahnya dan waktu datang dia menyambutnya, maka itu menusuk ke dadanya. 這係戇人啊！ Ini adalah orang yang bodoh. 毋饒恕人，毋饒恕人个人就係恁樣个人。 Orang yang tidak mau mengampuni adalah orang yang seperti ini. 其實，自家饒恕人係自家放開自家。 Sebenarnya kita mengampuni orang lain, artinya kita juga melepaskan diri kita. 饒恕人个人就係偉大个人。 Seorang yang bisa mengampuni orang lain adalah seorang yang agung. 因為厥饒恕个力量啊，係70下7下。 Karena kuasa, kekuatan daripada pengampunan itu adalah 70 kali 7 kali. 佢係大人，佢就毋計算細人个過犯。 Karena dia sudah dewasa, maka dia tidak mempermasalahkan kesalahan anak muda. 佢係智慧个人， Dia adalah orang yang berhikmat. 佢會閃開惡人个路。 Maka dia akan menghindar dari jalan orang jahat. 甚至佢會化解一切个邪惡成為祝福。 Dan bahkan dia bisa mengubah segala kejahatan menjadi berkat. 曾金發牧師曾經講恁樣个話。 Pendeta Edmund Chan pernah berkata, 別人愛丟下自家吼， orang lain mau merendahkan kita, 上帝毋識愛丟下自家。 tapi Tuhan Allah tidak akan pernah merendahkan kita. 因為上帝饒恕自家。 Karena Tuhan Allah mengampuni kita. 這饒恕个力量，就係自家今日愛有个力量。 Maka kekuatan pengampunan ini adalah kekuatan yang perlu kita miliki pada hari ini. 恁樣自家就毋會丟下自家。 Maka dengan demikian kita tidak akan merendahkan diri sendiri. 求上帝幫助。 Kita mohon Tuhan menolong kita. 自家來禱告。 Kita berdoa. 天父上帝，𠊎兜感謝你，因為今日你佮𠊎兜講話，你愛𠊎兜饒恕人，像你饒恕𠊎兜一樣。𠊎兜知𠊎兜無能力，但係𠊎兜知你就係𠊎兜个動力。有聖靈在𠊎兜裡肚，有愛在𠊎兜裡肚，就會推動𠊎兜去原諒對毋住𠊎兜个人。天父幫助𠊎兜，從今日開始，完全饒恕對毋住得罪𠊎兜个人，讓𠊎兜放過佢兜，𠊎兜就放過𠊎兜自己，𠊎兜也毋會丟下𠊎兜自己，𠊎兜愛過一個有尊榮、有喜樂、有平安个生命。也求上帝憐憫該兜得罪𠊎兜个人，佢兜或者係無知，佢兜或者係暫時个盲目，犯了過錯，求上帝也憐憫佢兜，也求上帝饒恕佢兜，求上帝復原佢兜，醫治佢兜。感謝主，聽𠊎兜禱告，奉救主耶穌个名求。阿們。 Terima kasih kepada hamba-Nya, Guru Injil Maria Wo, yang sudah memberkati melalui firman Tuhan pada pagi ini. 也再次代表教會感謝這个傅明輝傳道已經用上帝話語勸勉了每一位。 Selanjutnya kita akan melihat warta gereja. 接下來自家注意教會消息。雅加達基督徒會堂聚會分析。好消息，對將要在本教會舉行婚姻典禮者。雅加達基督徒會堂聚會2021年第19級婚前輔導班，定於2021年3月9日，就係拜二或者星期二，晚7時開始上課。基督教世界觀課程將於2021年3月2日星期二晚7時，透過Zoom雲視頻會議舉行，主題係建立基督教文化共識講演。真禮物傳道，請參加者做好準備，並準時參加。我係基督徒門徒信徒培訓班，2021年3月4號，星期四，就係拜四晚7時，第一級。我係基督門徒信徒培訓班个主題，耶穌第二次再來，第一期將由真禮物傳道服事。第二期呢，將以彭志堂牧師服事。請參加者第一級信徒培訓班个學員做好準備，並準時參加。雅加達基督徒會堂聚會將特別為主僕們家庭關懷中心个合作伙伴以及雅加達基督徒會堂个輔導者們透過Zoom雲視頻會議進行網路研討會。詳情如下个措施，時間呢，就係2021年3月6日星期六下晝4點至6時，主題呢就係對受傷者的同理心。這講員就係Alan P. Mamahit PhD。雲視頻會議ID佮這个密碼可以在電子傳單中尋看。這就係今日雅加達基督徒會堂聚會个分析。感謝弟兄姊妹个關心，个關注，願主賜福大家。阿們。 Bapak Ibu yang kekasih dalam Tuhan, 各位主所弟兄姊妹們， tibalah saatnya bagi kita semua untuk boleh mengembalikan berkat kepada Tuhan. 接下來時間呢，就係做人啊，在此呢，能夠把最好个獻分上帝，這个所接來个時間能夠交轉還佢。 Seperti biasanya, persembahan bisa Bapak Ibu serahkan melalui barcode. 也就係呢，像平常買東西呢吼，奉獻呢，你可以用這个呢，barcode个這个銀行戶口。 Kita akan menyanyikan satu pujian, Besar Anugerah-Mu. 自家唱一首詩，來迎接奉獻。Anugerah Tuhan cukup untuk kita pakai. 上帝恩典啊，夠自家兜人用。 Kita tahu 自家知道， semua yang kita miliki 根本自家所有个一切， adalah berasal dari Tuhan. 全部這个源頭係從上帝得來个。 Patutlah kita bersyukur. 也應當自家人必須感恩。 Kita kembalikan kepada Tuhan. 也自家把一部分交轉分上帝。 Sebagai masuk dalam doa persembahan. 這陣進入今朝晨个奉獻禱告。 Bapa di dalam surga, 𠊎兜人在天上个天阿爸父， kami berucap syukur dan berterima kasih kepada-Mu. 也今朝晨再次感恩也感謝你。 Karena Engkau sungguh baik di dalam hidup kami. 因為在𠊎兜活著當中呢，你係最好个。 Di mana satu minggu telah kami lewati. 也在別別隻禮拜當中，𠊎兜已經經過經歷過。 Tuhan, Engkau telah memberikan kami kekuatan. 主啊，你已經分過𠊎兜人這个能力。 Engkau telah memberikan kami kesehatan. 你也賜下分𠊎兜人有健康个身體。 Sehingga kami boleh melakukan pekerjaan kami. 也使𠊎兜人能夠做𠊎兜人日常个生活。 Dan terlebih lagi, Tuhan, 也超過上帝啊， selama satu minggu ini, 特別在這禮拜當中， Engkau telah memberikan berkat-Mu melalui usaha dan pekerjaan kami. 也在𠊎兜一切个努力當中啊，工作當中个東西呢，你已經賜下你个福氣分過𠊎兜人。 Terima kasih ya Tuhan. 也天父阿爸，感謝。 Sekali lagi, Engkau adalah Tuhan yang baik. 也再次呢，主啊，你係最好个上帝。 Tuhan yang teramat baik di dalam hidup kami. 也在𠊎兜人生命生命當中，你係最好个。 Dan pada pagi hari ini, Tuhan, 特別今朝晨，主啊， kami juga mengucap syukur. 𠊎兜就感恩。 Di mana kami juga diberi kesempatan untuk memberikan persembahan. 𠊎兜人呢，就再次你分過𠊎兜人機會呢，再次把𠊎兜人得，你應該得來个呢，再次把佢貢獻出來。 Tuhan, Engkau berkati persembahan kami. 主啊，祝福、賜福𠊎兜人个奉獻。 Tuhan, suci kuduskan persembahan kami. 也你再次呢，潔淨𠊎兜人个奉獻。 Sehingga persembahan kami layak untuk memperluas kerajaan-Mu. 𠊎兜人所奉獻出个呢，使到配得呢，能夠用在你个工場上。 Dan melalui persembahan kami ini, Tuhan, 也經過𠊎兜人今朝晨个奉獻， biarlah juga layak untuk melayani Engkau. 也使𠊎兜人也配得來侍奉你。 Terima kasih ya Tuhan. 天父阿爸，感謝。 Inilah doa syukur kami. 這就𠊎兜人感恩个禱告。 Demi nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. 也唯一奉靠耶穌名，𠊎兜人感恩佮禱告。 Amin. 阿門。 Bapak Ibu yang kekasih, 各位主所个弟兄姊妹們， kita akan mengakhiri ibadah kita. 自家兜人結束今朝晨个崇拜。 Kita akan menyanyikan doksologi. 自家人唱三一頌。 Kita bangkit berdiri. 請大家弟兄姊妹自家起來。普天之下萬國萬民，齊聲讚美父子聖靈，三位一體共榮共頌，萬國之言，萬國之本。阿門。 Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, lakukanlah firman yang telah engkau dengar, arahkanlah hatimu kepada Tuhan dan terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia-Nya. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera-Nya dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. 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 Jemaat duduk kembali. Saat teduh, ibadah selesai. Tuhan Yesus memberkati kita.